Kwv tij na, ntawm no yog lub qhov kub uas xyoo 2011, peb Hmoob tias qhov kub no mus nyob coob coob, mus raug Nyab Laj txhom li na kwv tij na. Zoo li no xwb thaum ntawd ces cov dub dub muaj ntau thiaj sawv ib co pob zoo li pob quav hlau quav tooj, tab sis nim no xyov tsis pom tas, lawv lawv toj pob li no xwb. Lawv tseem xov li no na. Ces muaj kiag yim Hmoob nyob kiag saum ko. Yav thaum ub mas saum yim Hmoob nyob ko mas nws muaj tej cov pob yam lub niag pob ntsaum tab sis tsis yog pob ntsaum, nws tawm zoo li pob quav hlau na. Sawv daws ntsia zoo li no na. Thaum ntawd ces peb Hmoob Nyab Laj zov coob kawg nkaus saum lub roob no na thaum ntawd. Thaum ntawd ces xav tias yog qhov nyiaj qhov kub lossis yog qhov dab tsi no ces sawv daws kuj zov coob kawg nkaus. Zaum uas tshwm sim xyoo 2011 peb Hmoob sau los coob coob muaj 5000 leej, qab teb qaum teb tuaj tag nrho ces kuj yog los nyob Suav toj no na, nyob kiag ntawm lub roob, ntawm lub roob no, ntawm lub roob no tom nroo na. Thaum ntawd na peb nyob kiag tom no, thaum Hmoob sau 5000 leej los nyob coob coob ua ke na nyob tom no na. Txog li no xwb, ntawm no yog txoj tsag kev, txoj kev ces mus ntawm no no puag tod na. Tom lub kwj ha uas tom kev tsheb pom kawg kiag ntawm no mas, thaum ub lawv tias lawv khaws tau tej lub niag loj ib yam maum thawj teg tab lam lam ci ci zoo ib yam li pov haum tau no, tab sis hnov lawv tham xwb yus tsis tau pom kiag. Saum no cov niag zoo li quav tooj quav hlau, tshwm zoo ib lub lub pob ntsaum saum no mas kuv tus kheej pom kiag na, tsis yog hnov lawv cav tsis yog hnov lawv tham lossis dag, kuv yeej pom tiag tiag na thaum ntawd. Thaum ntawd kuv tseem me nyuam tub yuav luag ntau hluas xwb tab sis kuv yeej pom kiag vim tias thaum ntawd kub siab ua teb chaws Hmoob thiab pab Hmoob kawg nkaus thiab no ces pom dab tsi tshwm sim ces yus pheej mus ntsia mus saib tag nrho li na. Ho hauv qab ke no, ntawm no yog ib txoj dej, hauv no yog ib txoj dej xwb. Tab sis thaum ntawd mas no lawv piav hais tias nram ntug dej no na, nram kiag nram qhov nkhaus nkhaus no na, lawv khaws tau thawj cov pob zeb muaj ib yam zoo li lo lo kub no, lawv coj tsaug yeej yog tau kub me ntsis thiab no. Tab sis tej no mas tsis yog, kuv tsis pom kiag ntawm qhov muag, tsuas hnov lawv tham xwb. Kuv yuav piav txoj kev xyoo 2011 peb Hmoob khiav tuaj ntawd rau nej ntsia na. Thaum ntawd ces feem coob ces Hmoob tuaj tom no, Hmoob tuaj qab teb qaum teb tuaj tag tuaj rau tim lub roob tim no tuaj na, vim tias rov tom no ces yog ncauj ke, kev loj tuaj lawm ces Nyab Laj tsis pub tuaj na, Nyab Laj tsis pub tuaj, Nyab Laj muab xov tag kaw tag. Ces tom no Nyab Laj thaij kev tag ces Nyab Laj tsis pub tuaj. Ces thaum ntawd peb Hmoob thiaj li nyiag kev lossis nrhiav kev tuaj, cov me kev tuaj tom txoj kev loj tuaj nce rau saum lub roob no na, lub roob siab kawg nkaus puag pem no na. Ces tuaj pem no, pem no muaj ob lub zos Hmoob thiab. Ces tom no sab nraud ces yog kuv txoj kev loj kiag mas ces peb nce tod tuaj rau saum lub roob no nqes ntawm no los rau lub kwj ha no, los li no, tuaj poob kiag ntawm txoj dej no. Ces peb mam li nce ntawm txoj dej no los tshwm kiag txoj kev no, tshwm kiag txoj kev no ces mam rov qab taug txoj kev tsheb kev av no ib ntus mus tom no na. Mus tom no tsis deb tom no ces Ntawm no rau tom no ib ob lub roob tom no xwb ces qhov chaw peb Hmoob sau los nyob coob tshaj plaws, tsib leej nyob kiag, tsib leej nyob ua ke saum lub roob ntawd ces yog tom no na. Kwv tij Hmoob xyov nej puas nco txog thaum ntawd lawm, txog kuv mas tseem nco tshaj plaws. Vim tias yus mus tau yuam kev qhov lawm ces tsis yog yus tseem tu tu siab, ho kuv mas kuv kuj tseem zoo siab rau qhov hais tias, vim tias thaum ntawd peb Hmoob 5000 leej nyob rau saud tab sis txawj mloog lus thiab txawj sib hlub tshaj plaws li. Ces nyob rau lub sij hawm no los kuv yeej tseem nco lub caij ntawd kawg nkaus, tiam sis tsis yog tias nco txoj kev peb mus ua yuam kev ntawd, tab sis nco nco lub sij hawm uas peb Hmoob 5000 leej los txawj txawj sib hlub. Koj muaj kuv muaj li cas los sib qee noj sib faib noj, tsis ua sib ceg tsis ua li cas. Xav kom peb Hmoob txawj sib hlub zoo li lub as thiv uas peb mus nyob 5000 leej sau mus tas ib txhis ntshai yuav zoo siab tshaj plaws li os cov kwv tij. Ho lub qhov kub no mas hnov lawv piav hais tias lawv muab muag Nyab Laj lawm no tab sis Nyab Laj tuaj ntsuas xyuas tas, xyov puas yog kub los yog dab tsi kuv tsis paub li thiab ces nim no tav no los Nyab Laj kuj tsis dawj tsis ua li cas li thiab. Ces qhov no kuv kuj paub tsis meej li na. Nej cov kwv tij Hmoob nyob qab teb qaum teb lossis nyob teb chaws sab nraud, nej leej twg ho xav tuaj ncig thiab tuaj saib thaj chaw uas peb Hmoob tau sau los nyob 5000 leej ib zaug ua ke rau xyoo 2011, lossis yog saib lub qhov kub uas peb Hmoob pom ntau ntau yam nyob rau ntawm no no ces hu maiv rau kuv na, hu maiv rau kuv, kuv yuav coj nej tuaj ncig tuaj saib. Ib pliag kuv yuav muab tus xov tooj tso ntawm no, leej twg txaus siab no los hu rau kuv mam coj mus ncig mus saib na. Ho tsis tas li ntawd xwb, thov txim thaj kuv piav tsis tau txhua rov qab piav qhov rau nej. Tim kiag lub roob ntawm no na, no tim sab kev tsag tim no. Thaum mas qhov muag ntsia tsis pom dab tsi tab sis lawv thaij duab mas thaum pom tus duab mas nws muaj tej tus duab zaj, tej tus duab tub rog tab tom ev hnab zoo li cug ris rab phom yuav mus ua rog. Pom tom lub hav kuv hais tham no lawv khaws tau tej lub ci ci zoo yam li pov haum no. Ib pliag kuv mus txog tod kuv mam rov qab thaij zaj tshav av thiab lub kwj ha ntawd rau nej ntsia na. No ntawm cov Nyab Laj ob peb lub tsev no ces yog kiag hauv qhov lub kwj ha uas thaum ub lawv tuaj khaws tau ib co niam ci ci zoo li pov haum no ntag na, tab sis tsis paub yog vim dab tsi li. Nim no Nyab Laj cia li tuaj yuav ua tsev kiag rau hauv lawm xwb thiab xwb. Av ntawm tej no, tim tej no tseem tshuav dav tab sis xyov tsis yuav pem qhov cia li yuav kiag qhov ntawd los ua tsev yug qaib yug npua yug os hauv lawm xwb na cov kwv tij na. Ho thaum ntawd ces thaum ntawd ces tim no na, tim cov tus ncej teeb tim no na, cov saum pov roob teb no mas yeej sawv dub vog li os, sawv cov niag quav hlau dub vog li os. Ces ho lawv cov lawv khaws tau cov niag kuv hais ib yam pov haum ces yog kiag hauv no na, hauv lub tsev no, hauv kiag hauv lub tsev rau niag lawv muaj tsev lawm na. Ho zaj tsag kev uas lawv tsom pheej pom duab zaj duab tib neeg duab Hmoob, zoo li duab tub rog, ces yog zaj niag no xwb, nim no fab tag zoo li no na. Tiam sis thaum ntawd ces tsis fab, thaum no txoj kev tsheb no nyuam qhuav nrau tag nyuam qhuav ua ces txoj kev no liab ploog, tej av no los liab ploog xwb ces lawv thaij duab lossis lawv kuai lawv ua movie clip ces yeej pom tag pom li ntawd no na. Kuv twb hais txog cov duab no kuv yeej pom ib niag yawg thaij kuv pom thiab. Kuv tsis pom cov muaj tib neeg tiam sis kuv pom ib tug zoo li duab zaj thiab. Mas tej no yeej tsis yog dag li kwv tij Hmoob na. Qhov chaw no nyob ze ze ntawm peb xwb, nyob ntawm peb mus li muaj 40 kis lus mev xwb. Yog nej leej twg xav mus saib mus xyuas tej qub chaw uas thaum ub peb Hmoob cav tshwm ub tshwm no rau 2011 ntawd no ces nej hu maiv rau kuv na, hu rau kuv tus xov tooj, kuv txaus siab coj nej mus ncig mus saib na. Ces coj nej los saib los xyuas li no xwb, mam sib ntsib dua.